Telo guys, nolu kaladung Kampon Bey A to Z YouTube channel sém, odokké guys, siloké sé video sém skip mapé end pé kalangka, nolukképé lab iyépé. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? এটা বলৰ আউট হ'ব, মিডল ষ্টাম্প পাক্কা, 400 বাৰবিলাক লাগি যাব জাটকা। বাই দিছো ইয়াত দেৱালী কা পটকা, this game 250 MR with দামিয়াঙৰ ছক্কা। Odokké guys, no ngoluk YouTuber kídídé kostola dunggela sin 1K ko subscribe dém imopé, imopé émna sin imolama bíl dudak. Aru guys, nolu édémí pila ngo 1K ko subscribe ém jodi nolum lagidang mílo, ngo 5 din ara nolum 1K ko subscribe imo biyé. Odokké guys, nolu 1500 ko bipayé 1K ko subscribe lagidang mílo. 1K subscribe dém ngo guys, nolum 5 din ara do ngo 1K ko subscribe ém imo biyé. Jodi nolu 1K ko subscribe dém 5 din aral ima mílo, édé poisa dém ngo return biyékung, kintu nolu 1K subscribe lagidang mílo nolu 1500 ko odok price dém bipayé. Ngo agot do 1500 ko poisa lamangai promotion ém bulum imílo, 1K ko sin ngo imolamangai ba 1K ko sin idungai, kintu sé video so guys, এইটোৰ কাৰণে বনাই দিওঁ যে ngo nolum 1K ko subscribe dém imo biyérung. Aru guys, édé 1K subscribe dém 5 din ara do ima mílo, nolum ngo poisa ngém return biyékung. Odokké guys, nolu ngom kapé contact iyan? Ngom contact nam légapé sé mobile number so guys, nolu ngom nílangka. Odopak guys, no ngolum contact gela imolayé. Guys, noluk channel dém ngo 1K ko subscribe imo bila mamílo sé video so kinno ngom trollai raijém lulai je sémpé bí 1K imo biyé émgela sin 1K imo toma. Odokké ngo screenshot ém gom maritumna layé je sékam 1K ko subscribe imopé émgela 1K ikané imané. Édém gom ngo public agollo léngkan biyéku je bík channel dé 1K ikané imané. Guys, ngo ara akolokké ngo édém ibil latagai 1K ko bíkké subscribe iranyé bong, bíkké edin do mane 200 300 pé borai biyé ngo. Sé dagon dé subscribe lokké mang. Jodi nolukké monetize pé watch time dé kom na dumílo, watch time dém ngom ngo borai biyé, watch time dém ngom borai lada. Odokké guys, watch time jodi nolu monetize mopé nok channel dém na médang mílo, watch time dém ngom ngo borai bigela noluk channel dém monetize mobiyé. Édém pilang guys, nolu appíng sé mobile number so ngom contact koritoka, watch time borainam, subscribe borainam légapé. Odokké guys, price dém dek ko sin lema je ngo 1500 ko price dém latak je, édém pilang guys, appíng nolu édé price dém dojanam pé mémapé nolu appíng séko subscribe borai mopé na médak ji contact korirulangka. Odokké noluk agomé guys, borai monam borai momanam dé noluk agomé. Kintu ngo nolum je médak je kosto koril video ngom bonai ludak. Édé 1500 nang daya dak je video ngom bonai dungkolo. Kintu 1K subscribe dé gotipé guys, 5 din ko lagidak, eitur karone nolu séko try pé na médak ji guys, imolayé. YouTube lokké mang nolu jodi followers ém lagidang mílo Instagram lokkém followers ém gom ngo borai biyé. Jodi nolu 4000 ko followers ém lagidang mílo nolu 1000 ko bimílo ngo 4000 ko followers ém borai biyé. Odokké comment like ém lagidang mílo comment like ém gom Instagram lokkém borai biyé je nolum appíng ngo borai biyé guys, édémpé jodi lagidang mílo 1000 ko nolu bimílo nolum ngo 4000 ko followers ém borai biyé. Subscribe borainam dé nolu gongkam borai biyé émma, ngo dek lokkam supak sin subscribe ém borai bildung. Deboda kém subscribe borai bildung, odokké Deboda ajon lokkam borai bildung, aru Deboda ar ajon ako lokkam borai bitak, appíng dé 1K success ém danka. Odokké, sékké sin 1K itomang, sékké sin 1K imang, ngom poisa dém bilatku ém sékko sin kamang aru ngo subscribe dém 1K imoru bitak. Guys, noluk channel dém ngo subscribe borai dak do, ngo nolum ibi mara pé édíng nokké subscribe dunga ji, édém ngo appíng dém screenshot maritumna layé je, ako guys, sumsir tani kapidan. 1K ko subscribe idak pisotu 1K subscribe itomang. Aru bari panama édém mara kintu 1K subscribe do 1K ongko idanye. Nolu tu roast video ngom toyala dupé, Kampon ko bade roast video ngom upload iyako si video ngom kaleng sikabo émna, kintu ngo roast video ngom yampo guys, upload iya nolu appíng yampo kapayépé ngok roast video ngko. Odokké guys, enekua dhamadar pé motang na video dém guys nolu kapé mílo lenni ko repeat repeat la kale iyako. Édém pilang guys, appíng édé roast video dém ngom toyala dutoka yampoké légapé. Odokké guys, supak lopé Kampon ko A to Z YouTube channel sém subscribe korimaram subscribe korigela rui lok duna bell icon ém nilíglang anu anu video ngom appíng nang upload dana guys nolu appíng nang kapola dopé. Sa guys, sa video sém sogolok ladubong, next video do ríksulang kupé, bye.